жоғарғы медициналық колледжінің 16-шы топ емдеу ісі студенттеріміз оқуға құштар жоба аясында ақиық ақын Мұқағалиев Мақатаевтың кітабын таңдады. Мұқағалиев Мақатаев, Пай-пай өмір. Пай-пай өмір өте сынау бір күні, қия сынау қуанышты күлкіні, өмір деген бір шақеттен айзалай, өмір деген көп айтқанның күркірі. Пай-пай өмір өте сынау бір күні. Болмағанда жүрмегенде сенде біз кетеміз ау, ай кетеміз пендеміз, ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз кету үшін келген. Мұқағали Мақатаев, жапырақ жүрек жасқайын, жапырақ жүрек жасқайын, жаныңды айыр бастайын, сен адам бола бастасайын, мен қайын бола бастайын, келсесің бе аққайын, көрінер кім, мүмкін кімгерсе, өміріңді маған бір берші, мына жүрбелең мына өмірде адам көзімен бір көрші. Мақатаев, өкінбеймін, бүшем деп өкінбеймін, жыламаймын, жыласам да жұбат деп сұрамаймын. Қыранның құдіретін қимасаң да, қайтейін, тағдырым бер, құралайдым. Тағдырым бер, тағдырын құралайдым. Қашан атып алғанша құламайын. Сусындатып тұптынық табулағы, жанарында жайнаған тұнадайын. Сайрандаймын, сайларда қырдасамын. Сыңсыған орманмен сырласамын. Қарауылға әліксем әлегейін. Қызғынға ұқсап келмейдім, ұясағым. Өшемді өкінбеймін, қайғырмаймын. Өткен өшті енді оған қайрылмаймын. Қыранда құралайда болмағымен. Атымнан адам қойған айрылмаймын. Арпалысып жүргенде өмірменен қайқайдағы әкетпес көңіл деген өлсем өлем өзімнің жерімде мен қалсам қалам өзімнің елімде мен жыламаймын сондықтан көңілденемін. Бізді назар салып тыңдағандарыңызға көп көп рахмет. Біз осымен менің сүйікті кітабым атты акцияны аяқтаймын.